Киһи олоҕун устата 32 тиистээх буолуохтаах. Онуоха доруобай тиистээх киһи ситиһиилээх уонна кэрэ буолар. Бүгүн биһиги ас тиискэ дьайыытын туһунан кэстэбит. Күндэлэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэбиири көрөөччүлэргэр үтүө күн буолуохтун бүгүн биһиги ас тиискэ дьайыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Ити ыйытыыга хоруй ылаарыбыт биһиги Дьокуускай куорат биир биллэр стоматологиятыгар кэлэн турабыт. Мин аттыбар отуттан тахса сыл ыстаастаах стоматолог быраас Анна Петровна Андреева. Анна Петровна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Тиис уонна ас. Туох ас-үөл биһиги тиспит доруобай буоларыгар нааданы, рационтуор ханнык астары киллэриэхтээхпитий? Биһиги өбүгэлэрбит, сахалар сүрүн аһылыктара үрүҥ ас, эт ас, балык. Бу биһиги сүрүн аһылыкпыт буолар. Саамай туһалаах үрүҥ ас элбэх кальцийдаах, эт ас буоллаҕына белок, кини бу хаамай тутулук киһи үүнэригэр, сайдарыгар наадалаах аһылык. Анна Петровна, онтон киһи төрүүрүгэр 32 тистээх төрүүр дии. Ол ата олоҕун тухары 32 тииһэ хайан да бар буолуохтаах буолаа дии. Хомойуох иһин биһиэхэ оннук бар буолуон сөп, суох буолуон сөп диэбит да. Уонна оҕо ийэ иһигэр сылдьарыттан саҕалаан кини тииһэ үөскээбитинэн сайдыбытынан киирэн барар. Киниэхэ уже үһүс триместригэр ол аата бу алтыс ыйыттан үөһээ оҕо тииһин зачатага уже ууруллан киирэн барар. Оҕо күүтэр дьахтар аһа рациона да олох толору буолуохтаах кини уже бэйэтэ эрэ оҕотоҕун аһаабат оҕотун эмиэ аһатар инньэ гынан аһылыга үүт аһылык Ото билигин хин биир эбии битэмииннэр иҥин эбиһээт баар буолуохтаахтар. Биһиги аспыт аан бастаан оһоҕоско буолбакка аан бастаан айахха киирэр, онтон салгыы барар дии. Оннук буолар. Тиис ис үөс саҕаланыта диэн өйдөбүл баар эбит дии. Ол аата биһи тииспитин көрүнэ, харана сылдьыахтаах эбиппит. Күҥҥэ хаста сунуохтаахпытый уонна кинини көрүнүүнү хайдах саҕалыахтаахпытый? Сарсыарда ойон туран бараҥҥыт, холобура уунан, боростуой уунан сайҕаныаххытын сөп. Сылаас уунан. Сылаас уунан. Уонна аһыыгыт, аһаан бараҥҥыт, дьэ тиискитин суунан бараҥҥыт үлэлии, үөрэнэ барыахха наада. Тоҕо диэтэххэ, биһиги тииспитин сарсыарда ойон тураат, үксүлэрэ хирэйдэрин суунан баран, тиистэрин уунан баран, аһаан баран, ол аһылык тобоҕун кытта барытын кытта үөрэ-көтө бары үлэбитигэр, үөрэхпитигэр барабыт. Дьонтон тиис алдьанан киирэн барар. Дьэ, бу аһылык холобура булочка да буоллун, кэмпиэт, бичиэнньэ иһиэтилэр холобура. Ол барыта киһи айаҕар хаалан баран брожение барар, маннык кислая среда, кислая кислота курдук үөскээн бу тиис эмалин кэбирэтэр. Аны билигин онтон аһылыкпыт биһиэхэ кислоталаах аһылык аһатыктаах аһылык элбэх буоллаа дии холобура ити оҕолору далан көрүөххэ да холобура кинилэр фастфуд ити араас газтаах утахтар Ол кини тиискэ эрэ буортулаах буолбатах, бүтүн организмҥа буортулаах. Но тиискэ мин холобура бу кэлин уонча сылга элбэх баайы эдэр оҕолору көрөбүн, тиистэрэ олох үчүгэй, ол гынан барыта миилэ таһынан барыта кырылаччы кариес буолбут буолар. Тута көрөөт даҕаны ыйытабын, кока-кола иһэҕин дуо диэн. Иһэбин дииллэр. Бу оҕолор күҥҥэ ол биир эрэ стакан буолбатах, балтараалыы, иккилии лиитэрэ куолан иһэллэр. Наһаа элбэх. Наһаа элбэх. Бу саахар киирэн уонна газировката киирэн кини кислота курдук үлэлиир. Күн аайы холобура иһэр буоллахтарына, бу тиис алдьанар, эмаль сымныыр, онтон постепенно суураллан, кариес буолан тиистэрэ алдьанар. Олус күүстээх дьайыыны оҥороллор эбит дии. Оччотугар холобура тиис киһиэхэ саамай кытаанах туга дииллэрий? Эттигэ. Эттигэ, аха, уонна алмаас курдук кытаанах эбит дии. Кини кытаанаҕын ота уһулуччу кытаанах буолла дии. Кини бу киһи бу биһи организммытыгар бу тиис эмаля хаамай кытаанах. Кини буоллаҕына микроскопка көрдөххө эмалевые призмы диэн ынырык хөптөөхтүк бурду бэбээтиэр ууруллан сыталлар ол призмалар. Инньэ гынан олох олус кытаанах. Ону кинини алдьатарга холобура улахан күүс наада. Улахан күүс наада. Ото ол сахардаах аһылык наһаа да күүстээх буолар эбит Оннук. Киһи тииһин сурайар диэри. Онтон тииһи кытта туох барыта эбэстээх диэн буолар эбит дии. сирэйгэ эрэ буолбатах, кини өссө сис тоноҕоһун уҥуоҕун барытын тута сылдьар диэн өйдөбүл эмиэ баар эбит. Оннооҕор биир тиис алдьаннаҕына, аттыгар турар тиистэр хамсаан киирэн бараллар. Олдьу-холдьу бараллар. Олдьу-холдьу бараллар. Бу киһи тииһин айаҕын сабара уларыйан киирэн барар. Ол уларыйдаҕына бу биһиги былчыҥнарбыт жевательная мышца, височная мышца уонна иһирдьэ эмиэ икки мышца бааллар. Бу биһиги айахпытын хамсатар, хабар, бу бурдук аһылыгы били мэлийэргэ хамсатар мышцаларбыт кинилэр үлэлэрэ уларыйан хаалар. Ол уларыйдаҕына, уларыйда даҕаны биһиэхэ бу кэннибитигэр шейные мышцы, киһи моонньун мышцалара бааллар. Ол мышцалар эмиэ уларыйаллар. Бу уларыйда даҕаны киһи тоноҕоһугар эмиэ уларыйыы барар. Инньэ гынан киһи организма биир буоллаҕа дии. Хайдах даҕаны тиис туһунан олорбот, илии-атах туһунан олорботтор барыта биир. Инньэ гынан ол бүтэһиккэ бу тииһи сүтэрии түмүгэр бүтэһиккэ бу киһи тоноҕоһо эмиэ уларыйар. Ол чахчы. Доруобай тиистээх киһи доруобуйата эмиэ үчүгэй диэн олох этиэххэ сөп, 100% этиэххэ сөп холобура. Уруккуну даже былыргы үйэни ылан көрдөххө былыр холобура кулуттары тиистэринэн атыылаһаллар дии. Үчүгэй тиистээх кулут холобура сыаната үрдүк, куһаҕан тиистээх буоллаҕына босхо үлэлиир. Босхо үлэлиэн сөп. Оннук. Ол аата эн тиискиттэн көрөн кимҥин быһаарыахха сөп буоллаҕа дии. Кырдьыга да оннук баян модельлэрин көрдөххө хайдах эрэ мин били тирии имитэр талкыны саныыбын диэн Анна Петровна талкы холобура куһаҕан качестволаах буоллаҕына тириини эмиэ имиппэт буоллаа дии холобура биһиги аспытын кини хаамай хайааччы диэни искэ-үөскэ тириэрдээччи, бэлэмнээн тириэрдээччи тиис буоллаа дии. Холобура, биир тиис суох буоллаҕына, кэһиллии таххар. Кэһиллии тахсар. Онтон оҕо, саҥа төрөөбүт оҕо тииһин көрүүтүн ийэ хайдах тэрийиэхтээҕий? Бу киһи ийэ үүтүгэр бу туох баар оҕо улаатарыгар, сайдарыгар битэмиин, туох баар минераллар бука барыта бааллар. Инньэ гынан бу оҕоломмут дьахтар эбиһээт эмиийин үүтүнэн оҕотун аһата сатыахтаах. Бу эмиийинэн аһаабыт оҕо бу кини зубочелюстной системата, ото бу хыҥааҕа сайдыыта, бу мышцаларын сайдыыта ол онтон тутулуктаах. Былчыҥ хайдыыта. Былчыҥ хайдыыта. Бу саҥарарыгар эмиэ. Хаҥарарыгар эмиэ. Тоҕо диэтэххэ бу эмиийи оҕо эмэригэр кини үлэлээн үүтү ылар. Кини бу круговой мышца диэн баар, бу круговой мышцата киниэнэ үлэлиир. Кини үлэлээн бу манна баар туох былчыҥнар эмиэ үлэлииллэр. Бу туох баар бу өттө барыта үлэлиир. Инньэ гынан кини үлэлээн бу былчыҥнарын сайыннаран эмэр. Оччоҕуна бу хыҥаах уҥуоҕа үүнэригэр эмиэ сөптөөх буолар. Бу билигин наһаа элбэх оҕо аллараа хыҥааҕа үчүгэйдик хайдыбат. Бу үчүгэйдик хайдыбатаҕына бу прикуһа уже атын буолар. Дьэ оччоҕуна тоноҕоспут, туохпут барыта, сиспит барыта чисто барыта алдьанар, сыыһа буолар, кэһиллии тахсар. Кэһиллии тахсар. Элбэх баар сколиозтаах оҕо баар. Бу оҕо сколиозтаах буолла даҕаны хатаан уһуннук олорон дьарыктаммат, үөрэҕэр мөлтүөн сөп, хатаан физкультуранан дьарыктанар кыаҕа суох буолар, сиһэ ыалдьар, плоскостопия диэн баар. Ол эмиэ үөскүөн сөп. Бу мантан барытыттан тутулуктаах, инньэ гынан эдэр ийэлэргэ этиэхпин баҕарабын, эһиги оҕолонноххутуна өрүү төһө доруобуйаҕыт кыайарынан эбиһээт эмиий үүтүнэн оҕолоргутун хаатар сыл аҥаара хаатар биир сыл устата эмтэрэргитигэр баҕарабын. Холобура, ийэтин өр эмпит оҕо тииһэ эмиэ доруобай буолара көстөр. Оннук бу туох баар киһи зубочелюстной системата диэххэ да, ол онто сайдыыта барыта үчүгэй этэҥҥэ буолар. Анна Петровна, ас айахха киирдэҕинэ тиис ону илдьиритэн бу аска баар витамин эккэ хааҥҥа тарҕаныыта эмиэ тутулуктаах эбит Оннук бөҕө буолла. Мин холобура айахпар ас уган бараммын хастастыахтаахпыный? Тиис сүрүн үлэтэ аһылыгы илдьиритэн сил көмөтүнэн пищевой комок диэн оҥорон куртахха тириэрдиэхтээх. Бу куртахха киирэн баран буһан кини биһиги синньигэс очоҕоспутунан киирэн ааһан Суон очоҕоско барар. Дьэ бу синньигэс очоҕоско киирэн баран туох баар наадалаах битэмииммит барыта киһи этигэр, сиинигэр хаан нөҥүө тарҕанан киириэхтээх. Ол онон бу тииһи төһөнөн үчүгэйдик биһиги аһылыгы ыстааммыт аһыыбыт, тииспит үчүгэй буоллаҕына, биһи үчүгэйдик ыстааммыт аһыыбыт. Ол түмүгэр бу аһылык үчүгэйдик буһан, киһи этигэр-сиинигэр тарҕаныыта ордук үчүгэй буолар. Киһи ортотунан чэ 75-тэн 100-кэ дылы бу ыстыахтаах. Аны буоллаҕына биир кусок аһылыгы. Аны туран бу аһылык биир эрэ өттүгэр ыстаабакка икки өттүнэн ыстыахтаах. Холобур, биир өттүгэр тииһиҥ суох, биир өттүгэр эрэ тиистээх буоллаххына, бу манна наар биир өттүгэр ытырар буоллаххына, бу өттүнээҥи былчыҥын ордук сайдар буолар, бу өттүгэр слабай, бытааннык. Это хайдыы да, мөлтөхтүк үлэлиир буолан кини кыра буолар. Ону киһи кэллэҕинэ, холобура, көрдөххө, этиэхпин сөп, бу киһи бу аҥар өттүтүнэн аһыыр диэн. Тоҕо диэтэххинэ, ону эмиэ көрүөххэ сөп. Бу былчыҥ наар өттүгэр аһыыр буоллаххына, бу былчыҥын ордук хайдыылаах буолар. Тута сылдьан били аһааһын бар дии. Ити тискэ эмиэ дьайыылаах буолуо да, Анна Петровна хайдаҕай? Десакка оҕо сылдьан эрэн, барыта режиминэн аһыыр. Оскуолаҕа первый кылааска барда, бу оҕо бэйэтэ холобура баҕатынан баран остолобуойтан бичиэнньэ да ылыан сөп, шоколад да ылыан сөп, маны сиэтэ. Маны кини ханна даҕаны хайҕаммата, бу кэмпиэт бичиэнньэ хабыс саҥа үүммүт тииһигэр холобура һыстан баран сылдьар. Дьэ эмиэ кислота үөскүүр, эмиэ тииһи алдьатыы хаҕаланар. Оччонор сайҕана сылдьыахтаах эбиппит Инньэ гынан киһи аһаан баран эбэһээт айаҕын сайҕаныахтаах, аны буоллаҕына режиминэн холобураһыахтаах. Бу тута сылдьан аһааһын отон киһи ол тииһигэр эрэ буолбакка доруобуйаҕа даҕаны холобура хим биир буортулаах буоллаҕа дии. Сахалар итии үүттээх чэй иһэрбитин наһаа сөбүлүүбүт. Итии чэй, итии аһылык миин диэбит курдук да. Ити тиискэ хайдах дьайарый? Постоянно наар итиигэ итиини иһэр дьоннор маннык слизистайдара маннык туох буолар кытаатан хаалар кини структурата уларыйар диэххэ сөп боростуойдук эттэххэ да структурата уларыйан бу кэлин ол бу ыарыыга эмиэ тэбиэн сөп инньэ гынан наһаа олох итии итиини олох оргуйбутунан хубу тутан туран иһэри хөбө хуох диэн саныыбын Көлүөнэлэр иккардыларыгар төһө уларыйыы баарый тиискэ? Дьэ, уларыйыы баар диэхпин баҕарабын. Бу кэлин эдэр оҕолору олус үөрэбин, астынабын, олус тиистэрин көрүнэр буоллулар. Дьэ, кырдьык профилактическая стоматология диэн сайдан эрэр. Оҕолор, эдэр баа оҕолор оҕолорун аҕаланнар көрдөрөллөр, бэйэлэрэ өрүү сылдьаллар. Саастаах көлүөнэлэргэ олус үчүгэй тиистээх дьоннор бааллар. Бу кинилэр бэйэлэрин ну бастакынан генетика хим биир киһи гена улахан оруолу оонньуур манна. Уонна кинилэр аһылыктара бу уҥуоҕу кириилэрэ, өҥүргэһи кириилэрэ тоҕо диэтэххэ бу уҥуоҕу кирэн эти кытаанаҕы сиэн бу тииһи тутар связкалар кинилэр үлэлээннэр доруобай буолаллар. Ити ровно быччыҥ холобура ханна да дьарыкка сылдьыбатах киһи олус вялай буолар дии. Сэниэтэ хоох эҥин. Онтон дьэ өрүү дьарыктанар, күүстээх үлэни үлэлиир киһи өрүү туруга чэгиэн буолар буоллаҕа. Ол курдук тиис эмиэ үчүгэйдик үлэлиир, кытаанаҕа эмиэ сиир буоллаҕына, Кини бу тииһи тутар связкалара ордук үчүгэй, кытаанах, доруобай буолаллар. Инньэ гынаммын этиэхпин баҕарабын, бу оҕолор, эдэр оҕолор тиистэрин көрүнэр буолбуттарын иһин, тииһи тутар связкалар ыарыылара, ону биһиги бу стоматологтар пародонтит диэн ааттыыбыт. Ол пародонтит олус эдэр буолла. Мин урут үөрэнэр 90 сылларга үөрэнэрим саҕана биһиэхэ ол пародонтиттаах кырдьаҕас хэттэ уонуттарын ааспыт киһи буолар киһи кэлэр этэ холобура. Билигин отуттарыттан ааспыт оҕолорго хайыы-үйэ бу ыарыы баар. Уонна элбэх баҕайы. Бу аһылыктан олус тутулуктаах. Билигин үксэ полуфабрикатынан аһааһын. Барыта сымнаҕас аһылык. Урукку курдук эти сиэһин, уҥуоҕу кирээһин олох суох. Инньэ гынан эдэр оҕолор бу тиистэрин тутар хибээскэтэ мөлтөөн. Ол пародонтит диэн ыарыы билигин олус эдэр буолла. Инньэ гынан мин ханыахпар бу биһиги урукку төрүппүт сахалар өбүгэлэрбит аһылыктара бу эт аһы сии сиэтиэххэ наада бу үүнэр көлүөнэҕэ кыра эрдэхтэн үөрэтиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ кыра эрдэхтэриттэн оҕоҕо улаханнык эт биэрбэт буоллахха бу оҕо куртаҕа бу эти ылыммат буолар. Оччоҕуна кини сиэн да баҕардаҕына хатаан сиэбэт, куртаҕа ылыммат, куртаҕа ыалдьар. Бу эт аһылыгы сиир оҕо доруобуйата үчүгэй, холобура туруга чэгиэн буолар. Оннук. Чэгиэн киһи ситиһиилээх буолар диэн биһинээр этэбит. Пародонтит диэн ыарыы төһө кутталлааҕый уонна тискэ ханнык ыарыылар баалларый? Дьиҥинэн кини кутталлаах. Холобура, кариес үөскээтэҕинэ, биһиги ол кариеһы ыраастаан бараммыт, пломба туруордахпытына бу тиис доруобай буолар. Манан бу киһи үчүгэй баайтык бэйэтэ туттан аһыыр. Онтон пародонтит буоллаҕына ыарыыта бу тииһи тутар связкалар адьаналлар. Бу тииһи тутар связка адьанна да аны биһиги ол связканы хайдах даҕаны оҥорор кыахпыт суох. Ол айылҕа оҥордоҕо дии. Биир даҕаны кариеһа суох тииһин сүтэриэн син. Бу үчүгэйдик тииһинэн ыстаабакка мөлтөөн, бу сибээскэлэр мөлтөөннөр бу тиис хамсыыр. Бу хамсаан баран бүтэһигэр туллар. Бу тулунна даҕаны биһи бу хамсаата даҕаны биһи хайдах да гынар кыахпыт суох. Тулларыгар эрэ тиийэр, онтон бүтэһигэр протез эрэ оҥостуохха наада. Инньэ гынан бу холобура кытаанах аһылыгы эмиэ аһыыр наадалаах. Дьэ ол мин холобура эриэхэни иҥин ити фундук иин эриэхэтин иҥинин тиистэринэн адьатаннар хииллэрэ хөбө хуох. А так бу холобура кытаанаҕы иһин кытаанах аһылыгы эти холобура сиэхтээхтэр. Хөп, онтон Анна Петровна тииһи бу паста ууре буолбакка сүрүннээн бу киһи сырааҥа силэ ырастыыр эбитти. Кини дьайыын оҥорор эбитти. Олата биһи айахпыт иһигэр итинник сырааҥ сил баарын туһугар тугунахтахпытый? Ити киһи силэ олус манна минераллар бааллар, кальций, фтор баар. Кини холобура били эппитим дии кыракый оҕо холобура бастакы постояннай тииһэ алтыс тиистэр тахсаллар. Бу оҕо алта-сэттэ сааһыгар холобура тиис тахсар. Онно кини минерала тиийбэт уонна үүнэн тахсар. Ол үүнэн баран кини бу силтэн кальций ылыахтаах. Ону дьэ үксүн холобура тиийбэт. Инньэ гынан бу оҕо тииһэ бастакы тахсааттаҕын түргэн баатыгар дьанар. Бу биһи силбит холобура кини үлэтэ элбэх буоллаа дии. Бу кини тииһи сууйар, ыраастыыр. Кини тииһи ол минералынан минералынан байытар. Байытар. Аха, аны буоллаҕына пищевой комокпутун эмиэ оҥорор. Холобура силэ хуох киһи хатаан холобура аһылыкка хатаан истибаккын ба кураанаҕа. Ситтэх кулунан Аха, эбиһээт инчэҕэй буолуохтаах буоллаҕа дии. Онтон тиис суунар дьэ бу щетканы да, сотканы хайдах талыахтаахпытый быйыха интириэһинэй баайы щетка баар эбит ини баһаалыста кэпсиэҥ дуу? Доруобай тиистээх, үчүгэй миилэлээх киһиэхэ орто барар зубной щетка бассар. Хөп, онтон боллаҕына холобура били миилэтэ ыаддьыбыт ол пародонтиппыт эпэрээссийэлэммит хайаабыт иин боллаҕына холобура да манна сымнаҕас щетканан тутталлар. Ону ол ону быраас быһаарар. Хөп, онтон биһи бэйэбит ылар боллахпытына холобура средняя жесткость диэн ортоку жесткостаах щетканан туттабыт. Үксүн дьон маннык гынар. Бу. Бу маннык суунарга биһиги бу иккардын үчүгэйдик суйбакка хаалабыт. Инньэ гынан онтон хаамай кир бу зубной бляшка диэн тиис быыһыгар миилэ таһыгар хаалар бу манан. Ол зубной бляшка диэн күн аайы үөскүүр. Холобура бу биһиэ кулгаахпытыгар кулуку үөскүүр муннубутугар сын. Ити киһи организм то көмүскэнэр суола. Ол гынан бу холобура ол зубной бляшканы биһи үчүгэйдик ыраастаабатахпытына кини манна хаалар, хаалан баран манна киһи айаҕар хин бир бактериялар бааллар буоллахтара дии. Ол бактериялар онно олороннор кинилэр элбииллэр, киһи айаҕын иһэ өрүү сылаас уонна инчэҕэй инньэ гынан бактериялар үөскүүллэригэр де хаамай үчүгэй условие. Ол бляшка киһи хараар көстөр дуу? Хайдах буолар? Киһи оттон специально маннык краскалар бааллар. Ол оннугунан иин көрүөххэ сөп, дьиҥэр оттон баҕардар ким эрэ хатаан көрүмүөн сөп, а так наһаа элбэх балааны көстөр. Ол кини наһаа аны ыраастаммакка өр бааһырыттаҕына, ол били силбитигэр минераллар бааллар диэбитим дии. Ол минераллар кальций киниэхэ маннык хаалар оседает. Иннигинэн тиис таастара диэн үөскүүллэр. Дьэ ону эн хайдах даҕаны гынаҥҥын туох да щетканан эн хатаан ыраастаабаккын бырааска барыахха наада. Кини специальный маннык ультразвук диэн аппарат баар ол ол онон ыраастыахтаах. Холобура да өр баай ыраастаабакка сырыттахха кини били киһи миилэтин баттаан пародонтит диэн ыарыыбыт эмиэ үөскүүр. Инньэ гынан миилэ түһэн тиистэр били дьон этээччи тииһим уһаан хаалбыт диэн особенно хаастаах дьонно тииһим уһаан хаалла диэн тиис уһаабат миилэ аллара түһэн хаалар уонна тиис атаҕа тахсан кэлэр очо кыдьык тиис уһаабыт курдук буолар буоллаҕа дии инньэ гынан тиис суунар дьэ хаамай бу тиис доруобуйатыгар хаамай эппиэтинэстээх туга диэххэ сөбүй процедурата процедурата аха маны буоллаҕына эһиги маннык буолбакка эрэ бу бурдук муостаны харбыыбыт дии ол курдук харбаан үөһэттэн үөһээ тиискэ холобура үөһэттэн аллара маннык оччоҕуна бу миилэ таһын уонна тиис иккардын ыраастыыбыт онтон аллараа тиискэ холобура алларааттан үөһээ маннык аны ис өттүн боллаҕына эмиэ маннык ыраастаан бараммыт бу кэннигэр бу щетка иһин биир хайдах да хатаан сыппат оччоҕо кинини биһи туруоран бараммыт бу курдук төбөт щетка төбөтүнэн бу кэннин ыраастыахтаахпыт биһи буллаҕына олох Ааһан иһэн диэбит курдук дии. Хас мүнүүтэ Аны буоллаҕына 2-3 мүнүүтэ уунуохтааххын дии. Отон бу ортотунан 2-3 мүнүүтэ уунуохтааххыт сөп. Онтон бу монопучок диэн, бу монопучогу ручка курдук тутан баран, бу кинини биһиги миилэбит таһыгар маннык вибрация оҥороммут маннык ыраастанабыт. Дьэ чоҕунна бу миилэни да массажтыыр уонна бу миилэ таһынааҥҥы ол налёппутун дьэ үчүгэй баатыгар ыраастыыр. Бу маны маннык эргитэ сылдьан барытын щеткалар атыланаллар да бу манныктар щеткалар атыыланаллар кариес холобура тиис иккардыттан үксүн хаҕаланар дии ол биһи налету тиис налетун хатаан тиис иккардыттан хатаан араастаабаккабыт онно ол онно дьэ бу зубной нитка диэн сап олус көмөлөөх хинньигэс уонна вощеный диэн ол ата восканан хабыллыбыт инньэ гынан били тиис иккардыгар үчүгэйдик маннык киирэр сапкытын тиискэ хубугурдук тардаҕыт тардан бараҥҥыт иһирдьэ киирэҕит бу киирдэхпитинэ биһиги бу тиис иккардын үчүгэй баатыгар ыраастаан таһаарабыт онтон ыраас өттүнэн иккистээн бу манна киллэрэбит уонна аны аттынааҥҥы тиискэ хыбыыбыт уонна эмиэ аллараа бу курдук аргаайдык түһэрэбит уонна бу манна маннык иин үксүн дьон били маннык гыналлар хобугурдук аалар бу аалар хаамай куһаҕан киһи киллэрдигит маннык тиискэ хыбаатыгыт төптөрү таһаардыгыт оччоҕуна били тиис кырыытыгар сыстыбыт ааллахха буоллаҕына ааллахха була киһи миилэтин өлөрүөххүтүн сөп травмалаан киһи миилэтэ кэлин ыалдьыан сөп холобура эмтэнии ханнык көрүҥнэрэ бааллара билигин эмиэ сайдар буоллаа дии холобура медицина тиис ыарыытын миилэ ыарыытын профилактикалыыр үлэ олус күүскэ барар ол гынан иһин биир адьаммыт холобура тииһин сүтэрбит киһиэхэ иһин биир протезирование диэн баар кини тииһин отон тииһи восстанови гыныахха да сүргүтэр үлэ элбэх особенно бу биһиги поколениеларга элбэх буоллаҕа дии. Онуттан билигин холобура аныгы үйэҕэ имплантация диэн баар, ол аата киһи тииһин уҥуоҕар, миилэ уҥуоҕар имплант кыракый винтигы холобура киллэрэн кини тиис атаҕын үлэтин толорор. Уонна ол холобура имплаҥҥа коронка оҥоһуллар, оччоҕуна бу тиис атаҕа имплант Онтон холобура тиис коронката искусственнай коронканан. Онтон кырдьаҕас дьон биһиэхэ хайдара били маннык тииһэ суох дьааччы игин элбэхтибит да кинилэр тиистэрин хайдах көрүнүөхтээхтэрий? Ити протеһы оҥосторуохтаахтар дуу, имплант туруохтара Дьону ол барыта үксүн те билигин холобура ол протезирование ол тииһи. Оҥоруу үксэ хаччылаах буоллаҕа дии. Инньэ холобура киһи барыта бэйэтин били кыаҕынан, киһи төһө кыаҕынан уонна хаамай главное доруобуйатын туругуттан тутулуктаах. Холобура сүрэҕэ ыалдьар, сахарнай диабет иин билин наһаа элбээбитчи холобура дии. Ол сахарнай диабет иин холобура үрдүк иин баа буоллаҕына биһи имплант уже холобура оҥорбот буоллахпыт дии туруорбаппыт. Оччоҕуна кини уже съемный протез. Анна Петровна дьэ чахчы тиис аһы-үөлү илдьирдэр эрэ буолбакка, аны күнүссе иккис функцията диэххэ сөп да, киһи тас көстүүтүгэр, бу сирэйин көстүүтүгэр эмиэ оруоллаах эбит дии. Оннук оруола улахан кини тутул буолар. Бу тииһэ суох буоллахха, былчыҥнар аллара аллара түһэн хаалар. Эрдэттэн холобура морщинкалар үөскүүллэр, тиистэр бугуор уонна фиссура диэннэр. Кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр халыып курдук сөп түбэһэллэр. Инньэ гынан киһи аллараа сыҥааҕа тутуллар. Тиистэрбит суох буоллулар даҕаны, бу сыҥаах уларыйан, хамсаан киирэн барар. Оччоҕуна бу киһи аллараа сирэйин аллараа өттө уларыйан, бу тас көрүҥмүт барыта уларыйан, холобура киһи ордук хаастаах көрүҥнээх буолар. Оччотугар кырдьыы тиистэн саҕаланар эмиэ диэххэ сөп буоллаа дии, эбэтэр көстүү тиистэн саҕаланар диэххэ сөп. Киһи тас көрүҥэ оннук тиистэн эмиэ хаҕаланар, оннук хаамай сөпкө эттин. Анна Петровна, бүгүн олус элбэх кэрэхсэбиллээҕин интэриэһинэй кэпсээтин, биир бэйэм стоматологка сылга иккитэ кэлиэхпин баҕардым уонна түмүккэ дьомтуор анаан баҕа санаабыт. Тииспит доруобай буоларын туһугар дойдубут иҥэмтэлээх аһын-үөлүн, үрүҥ аһы, эти, балыгы сииргитигэр баҕарыам этэ уонна өрүү сылга иккитэ биирдэ кэлэҥҥит стоматологка эбиһээт көрдөрүнүөххүтүн наада. Киһи доруобай сылдьара бүгүн истибикки курдук тиистэн саҕаланар, онтон доруобай киһи хаһан баҕар ситиһиилээх буоллар, бүгүҥҥү биэрииттэн туһанаҥҥыт, эһиги чэгиэн-чэбдик сылдьаргытыгар баҕарабыт, күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.